Ai. Ja, tullissaanut tikilluaqqigitsi. Massakkut oqaluttuarerusuppakka Aasianniit maanga Nuummut nuunnitsinnut isigisartakkakka. Tamatumuuna uangaaneruvoq nammineq isigisartakkakka. Siullermik qatanngutigiilluta pingasulluta malussaruloortaratta taava alliartornitsinni uangaaninngorluni. Naluara nukaga, soorunalimi nukagalu malugisaqartarpugut ilaatigooriarluta, taava kisianni annerpaartaa uannut eqqaamanerusakka amerlanerugamik nammineq uanga misigisakka. Maanga nooqqaaratta tuapannguani ineqaleratta, tuapannguani inerput ajunngilaq, tassa uanga isumaqarpunga ajunngitsoq, toqqissisimanarpoq, nuannerpoq angerlarsimaffigalugu. Taamaallaat, suli taakani, taakkununnga nooqqammerluta meeqqamik paarsisalerniaratta nukagalu marluulluta. Taava paarisalertussaallutigu nukappiaraq taava qimmiuteqarami taava aasartussaagatsigu. Taava pulaaqqaarpiaratta, paarsiffigisartagassarput ilikkarniassagatsigu kinaasoq, taavalu paarisartagassarput pulaaqattaaqqaarallassagatta immitsinnut sungiusarluta. Pulaarpugut, qimmeruup aneerutissavarput Arnaviaq. Arnaviamik ateqarami siafferunna. Atisalersoriarluta anivugut. Anigatta imaattoq paarsiffigisartagassatta matuersaat illuinnarmik illoqarami. Matuersaat tigummillunilu anillakkami tassami tigoriarlugu. Matumatugamiuk paarnaassallugu matuersaat taava peqanngilaq. Taava naak matuersaatikka taama. Matu saavani nunami, tassami tummeqqani tiguai. Taava qaputtorujussuugatta paarnaassallugu ikkuteqqileraalu matuersaatinik tammaqqikkamigit. Taava nukagaq qaninnerugami tassani matu ungaluusassuani imatut tulaqqalluni. Taava pisuutillugu. Mikisut tiguigit taama. Mikisut, naa. Tamattalumi isigigatsigu mikisulluunniit attunngikkaa. Tammartoq ujaasillugu tummeqqat ataa alakkaraluarlugu. Matu ammaramiuk paarlerni natermi qeqqani. Tigugamiuk matugamiuk qapoqqikkat. Tassami oqalorujooqqilarami. Matuersaataq peqqanngilaq. Matu ammarlugu taava paarleeraq taava gangi tullianiikkami tummeqqat uani taava tummeqqat ateqqissaavani matuersaataa. Taqqamut tigoriarlugu. Taava oqalulerami piaarivisinga, qanoruna iliorpisi taamaaliorluni. Matugamiuk paarnaassallugu matuersaat peqanngilaq. Matu ammarlugu igaffimmi taqqamani, natermi igaffiup qeqqata missaani. Aagamigit matoqqikkamiuk matuersaat peqanngilaq. Igaffiup nerriviusaqaani matuersaat. Sussama paarnaarnagu, pisuttuaannarpugut paarnaarnagu. Kisianni ersinanngilaq taanna eqqumiiginnarpoq. Kisianni taakani tukkunikuuvunga immaqa marloriarlunga. Taava meeraallungali qalia ersigiuaannarnikuuara. Taava piginnittut taassuma illumi majuarluni takutikkiartornikuugaluarpaa tappinga qalia. Kisianni ersigiuaannarnikuuara, skaavia ersigiuaannarpara meeraallunga. Taava Tukugaangat inimi sinittaratta sofami. Ataasiinnarmik sinittarfeqarami illup taanna. Sofami sinittaratta. Taava tukkoqqaarpiarama ingerlaannangajak sinilerpunga ajunngilaq. Taava aappassaani tukkugama misigisimaannaavillunga orninneqalerlunga tummeqqaninngaanniit. Erserusaaginnaavillunga. Taavalu qimmit arnaviaq eqqannukaqattaaginnaavilluni. Uannut attuutiusattarluni matusaallugu ingittarluni. Qiviartarnanga. Soorlu paarigaanga. Soorlu qiammiartarluni taamatut qatimaattarluni. Taava anillakkuni tarrinnani kisianni soorlu matumut pigunni igaffimmi pilluni gangitungaanut saalluni isigeriarluni uannut uteqqittarluni, uteqattaarluni. Eqqumiilluni. Tassani immaqa sininngitsuungajappunga meeraqasiullunga. Taava taassuma kingorna tukkoqqinnikuunngilanga, aamma tukkoqqikkusunnikuunngilanga. Kisianni taakani misigisaqaqqinngilanga imannak. Aamma taakunngassaarama allanik paarisartagaqalerama. Taava alla paarisalerakku taamanikkut marlunnik ukiulik paarisalerpara. Asarsuataarlugu, asannileqqarsuarlugu, takugakkulu imaallunga: Iik, asanna. Taava paarisalerakku ajunngilaq. Taava paarseqqaarpiarama, tassami tukkoqqaarpiarama taakani unnukkut sininniarlunga sofami qaliani sinikkama, qanoq, sofa siniffigalugu. Innarlunga, imaakkami iseraanni paarliaraarakasik, taava iseqqikkaanni anartarfik uani saniani, tummeqqat qummut ini, taava uani igaffik, taava ammukaraanni sinittarfiit marluk. Taava tappikani qaliani uanga sinittarama sofami. Tassa tukkoqqaarpiarama taakani, qanormaa. Igaffimmi perpalussuataarluni, soorlu tiitorfiit illuarpaluttarlugit, kivillugit ilerpaluttarlugit. Taava paarsiffigisara aperigaluarakku, paarsiffigisartaliornikuusara aperigaluarakku aliortortarnersoq. Naamik, aliortorneruvoq ajorput. Taava paarisartagara pingatseereersoq. Tassa sungiutereerlugu illup ilua. Angerlarsimaffittut, tassami angerlarsimaffittut misigisarlunga taakaniikkaangama. Taakaniittangaarama. Aamma asaneqarnermik taakkunanngaanniit paarsiffigisartaganni taavalu uanga asasorujussuullugu ingammik paarisartagara. Paarisartagakka marluk. Aappaa illortaava paarisarpara aamma taannalu. Asasorujussuugakku taakkua. Taava imaattoq. Paarisartagara marluinnanngoraangatta unnukkut, tassami marluinnaasarpugut ila paarsisarama aninerani taava ataataa anaanaalu neriartoqqusaakulaartaramik paariartukulaartarakku. Taava ataataasut kisianni angerlajartarluni anaanaasorlu paarlakaallutik. Taava imaattoq. Paarsigaangama illunnguusaliortaratta tippinik. Suna atortarsimanerpara. Aa, issiaviit atorlugit, nerisarfiup issiavii atorlugit taava qipimmik poorlugu tupeeraliorluta illunnguusarluta. Taava unnukkut qasulerfimmi nalaani paarisartagara imaalisarami. Soorlu ammaninnguit tamarmik tippi imatut ammaneerannguit silammut takusinnaasut tamaasa matooralertaramigit. Shh! Anaana sinittorsuaq aggissaqaaq. Shh! Taamaaliortarpoq. Quilertanartarluni taava anillannissaq ersinarsiusattarluni. Kisianni ersinaveersaartarlugu uanga ersitikkusunnagu. Kisiannili ersereertoq. Taava imaalisarput naamik takuuk anillakkutta peqanngilaq, taava peqannginnerartarlugu. Taamaalluni sivitsoreertoq. Taamatut oqartarnera tassami akulikigilaarlugu. Taamaallunga aperivara paarisartagara taanna. Anaana sinittorsuaq sumiikkami? Tasissiuppaanga kananigooq tummeqqakkut ammut. Iniminngaanniit ammukaartut igaffimmi, taava igaffimmi ammut sinittarfinnut. Sinittarfiup anginermukarami. Taava sinittarfiup atisarpassuarnik nivingasoqarami. Iseraani sinittarfimmut, sinittarferujussuaq. Taava uunga talerpiata tungaanut sangugaanni, nivinngaveqarami atisanut nivinngavit, taava atisarpassuit nivingagami kjolit kusanartut. Atisarparpassuit. Taakkua atisat illuariarlugit, taava uanga nalugakku tassani takanani kiileriusaqartut matut. Ammariarlugu takutillugu taanna matuara. Qamaniippoq anaana sinittorsuaq. Taava quilertaammersuataarlunga. Taava ullup kingorna anaanaa oqaluttuullugu. Tassami paarisartagara tusaannginnerani oqaluttuullugu. Taanna anaana sinittorsuaqartoq. Paasisinnaanngikkiga suut taama oqartarnersoq. Taavalu takananiinnera taava anaanaa oqarluni naamik ersinartoqanngilaq, maani aliortorneq ajorpoq. Aliortugaqarneq ajorpugut, bla, bla, bla. Tamakkuninnga oqalulluni. Taava ulloq alla kammalaatima ilagigamikku paarsisunga. Kammalaatima marluk. Paarsisunga ilagigaminnga. Taava kammalaatigut allat festerrattut, festimik pulaqqanitta nalaani. Paarisartagannguaq immaqa sisammeereersoq tallimat. Tassa kammalaatigut sianerput festerlutik. Maqaasigaatigut ilaajuaannaraluaratta taava tassani ilaannginnatta. Taava illuaninngaanniit takanunga illuanut taakku festerfigisartagaat qanittuararsuugamik. Taava ima. Isumaqatigiippugut, nå. Uanga siulliullunga takanungareeruma taava kammalaatiga majuaruma kammalaatima alakkarumaarpai takakku kammalaatigut. Arpaannaavoq anivunga. Taamanikkut oqilasoorujussuugama. Arpaannaq takanunga ammut. Ammut apuullunga. Imaattoq. Kammalaatiga Aqqalu anillassimalluni. Telefoni. Piaariinnak aatsaat apuullunga ilimaginngikkaluarpara sianerfigitinnissaq. Sunaaffa kammalaatiga tappikanngaanniit sianertoq. Qaa piaarinasi, immitsinnut piaariunnaarneq ajoratta quiasaakujulluta. Telefoni tigullugu ilimaginngoruttorlugu nipaqarnissaa. Taanna kammalaatiga. Ilimanniuit. Ja. Sallunak. Hanni nalunngilara igaffimmiittutit. Taamatut oqaluffigaluni. Igaffi taartuinnaagami anigama. Qulliit qaminngagami. Sila taartalernerani. Taava imaallunga, naamik uangajuna. Salloqittarnanga. Taava igaffimmi oqaqqittarluni. Hanni nalunngilara takananiittutit. Taamatut oqaluinnarmik oqarfigivara. Nå, majuaqqiinnalerpunga. Tassa qummut arpaannavik majuaqqipput paajiiginnariarlugit iserfikka. Iserama kammalaatima kiinaa allanngorsuataarluni. Naa, alakkarakku igaffimmi toqqortutut takugakkit. Taartuinnarsuaq uattut isikkuli. Kisianni taartuinnaq. Taava ilusera kisiat atorluni. Igaffimmi tarrissimalluni. Igalaa qaamalaarneratigut takusinnaallugu. Quilertanaasalluni. Takanungartoqanngitsoqqiinnarluni. Quilertakujunermut. Taava kisianni ersinaveersaarluta paarisartagara pillugu. Taava alla paarisartaganni aappaani. Kammalaatigalu marluulluta paarsikkajuttaratta kammaginerpaasama ilaat. Meeraallungalu kammaginerpaasara. Aasiit paarsiartulerluta, pujortartani 15-inik ukioqarlunga. Pujortartaleqqaajullunga. Isertoratta soorunalimi allanut pujortartarluta inersimasut. Taava Blok K qeqqani opgangimi taanna illu svalegangissassuani ima pujortarujooratta uanga natermik ingiusallunga niunnut ingillunga iigaqqallunga iikkamut. Taava kammaginerpaasama aappaa ima. Kammaginerpaasara iikkami atuaqattaarujoortoq allakkanik pujortataajutigalugu. Pujortarujoor. Taava misigileriataarama isigineqarlunga. Taava qiviarlunga ima. Taakkununnga qiviarlunga isigineqarfimmi tungaanut. Angut akimut ersittoq. Nujaa immiussaq kajortoq qaamangajaasat kisianni taartut. Qaammat tassami kajortut. Annoraaqarpoq ugguuna kaasarfittalik. Cowboybukseqarpoq, skooqarpoq kajortunik, ima støvlit. Iiga sammillunilu kisianni, soorlu iiga sammillunilu kisianni uannut tunginnut isigaluni imaaqqalluni. Taava eqqumiigingaarakku takusara aka oqarfigissallugu aatsartungalu taanna iikkamut pulalluni allorami. Tupangaarama tarrittoq iigaannarmik. Pujortagara igiinnarlugu tatamillunga majuarama. Kammassuamik maluinnarluni. Taakkua paarsiffigisartakkagut tredje salimiikkama. Tassa tappikuu. Anertikkartorujussuullunga. Taava qanormaa. Aperigami sunaana. Sunaanngilaq isertukujullunga. Aamma misigisimannginnama upperineqassallunga oqaruma. Oqarnangalu. Taava paarsiartorpugut. Paarsivugut. Taava paarisartagarput nuna unnuakkut. Anaanaminut imaluunniit qatanngutiminnut nuuttarami, tutittaramitigut. Paarsigaangatta anaanaa aappaminnut tukkusarpoq, taava uagut paarsilluta taakani. Taava anaanaata siniffiani dobbeltsengimi sinittaratta pingasuulluta. Paarisarput kammalaatigalugu. Taava unnuakkut nuuttarami paarisartagarput qatanngutiminut. Taakku angerlarunarsigaangata nuuffigisaramigit. Taava unnuakkut sinilinngersaaleruttorlunga noorernikuusoq qatanngutiminut paarisartagara. Matuinnaq ammatilaartaratsigu gangimut, anartarfiup eqqaani gangeeqqami. Sinittarfeqarami taava gangeera qullia ikillugu taava sinittarfik taartuinnaatillugu ikerseqqasaarami. Taava uanga matuma qaninnerugama palleqqallunga sinililiivillunga. Sinililiiveruttorlunga malugisinnaallugu qilaaninngaanniit tappikanngaanniit ima isigineqarlunga. Qanoq soorlu uani imminut takusuusisaqattaarlunga tappikanngaanniit. Taava tassanngaanniit ima isussuttumik ima angutinipaa. Hej, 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 hej. Taava qanillilluni anersaarnerani allaat tamaat malugisinnaallugu kissalaartoq. Hej, Naja. Taava eqqarsarlunga uikkuma paarisartakkami qatanngutaata arlaat itersaraanga. Kisiannili nalugaa Najamik taaguuteqarnikuusunga meeraallunga. Uikkama inoqarani. Taava misigisimallunga isigineqarlunga suli. Taava kammalaatiga itersarlugu. Uffa atuartussaalluta taamanikkut aqaguani. Meeqqanut kaasseriarluta atuariartortussaalluta. Itersarlugu inimut nuulluta. Tegnefilminik eqqissisarlunga kammagala sinnaaringaarami. Immaqa taamanikkut 2 tiiminik sinippunga. Unnuarsuarmi eqqumangaarami eqqissisarlunga. Taava iteratta arfineq-marlunngoriartortoq. Taamanikkut immaqa meeqqerivit arfineq-marluk qeqqa ammartarput. Taava ima. Ullaakkorsioqatigiiginnariarluta paarisartagarput meeqqanukaateriarlugu. Suli arfineq-marluk qeqqa ammartarallarmat. Taava arfineq-marlunngunngitsorluunniit paarsisumukaatereerlutigu. Taava kammalaatiga qasungaarami innariartoqqiinnarniartoq imminnut angerlarluni. Taava uanga eqiagigakku angerlaqqaarnissara. Arfineq-marluk qaangilaaraa qimappara uanga atuariartorpunga. Taanna qorsussuarmik atuartarama taava uanga uskimi. Atuariartuinnarpunga uskimut. Taava opgangi, tredje opgangi matua suli parnaaqqasoq, anden opgang kisimi suli ammareersimasoq, taava sinneri opgangi matoqqasoq parnaaqqasoq. Iseriartorpunga første klassikkujuit isaasaqattaartut anden klassi. Immaqa kisima inuusuttuarartaallunga takkuttuullugu. Ajunngilaq. Iserama anden opgangimut eqqarsarlunga pujortariarniarlunga tredje holdimut pujortartarama taamani. Pujortariarlunga taakkununnga. Apuutiliivillunga, qanoq, tredje holdimut apuutiliivillunga. Talerpiatunginninngaanniit ungasilaartuminngaanniit. Hanni, angutinipaat. Tunumut qiviaraluarama inoqarnanilu. Ersittoqaranilu tamaavimmi inoqaavinngitsoq akiani, akiani. Taava halloorama. Taava uanga nipera akisuaasalluni. Hallo, gangimiippalulluni. Taava kisianni aatsaannguaq tusaasara akisuanani. Soorlu massakkutut. Hallo, taamatut nipeqaannarluni. Quilertaamingaarama anillunga. Kisimiikkusukkunnaarlunga illortaaga ornikuuvoq. Atuaqatigigakku illortaara inngeri. Blok 7-imi ineqarama qanittuararsuuvoq. Ajakkunnukakujullunga illortaara ornillugu. Kisimiikkusunnanga. Tassanngaanniilli qassiliinissami tungaanut taanna nipi malittuaannavippaa. Allaat volleyballimik unammiarluta Maniitsumiikkatta. Taakkununnga allaat malinnaalluni taanna anersaaq. Tegneserianigut atorniartarfimmi atornikuugama nassarlugit Maniitsumi. Unnuk innaraangama atuartagassannik. Tegneseriarujoorlunga ilakkasinnilikaareersut, ilami unammisaqattaaratta volleyball qasorrat. Misigileriataarama isigineqaaq. Aammaluunniit festisalimi ineqaratta madrassilersuinnarluinnatut. Isorlerpaamiikkama teqeqqumi taava nukagasaninni. Taava kammalaatigut tassa volleyballeqatigisartagarput. Isigitiffimmi tungaanut qiviarlunga. Taanna angut Blok K opgangiani takunikuusara. Tunginsaalluni isigeqqissaaraanga. Naak quilertaamingaarama qipimmik poortuullunga. Nukaga eqillugu sinittunnguakkulu. Eqqissisarsuataarlunga. Naak takusariaqarpara suli taakaniinnersoq. Alakkarlunga peqanngitsoq. Tegneseria iliinnapajoriarlugit sininniapallu quilertaamingaarama. Taava kisianni tusaajuaannaavinnikuuara Hanneertoq. Kammalaatikka ilagigaluaraangakkilluunniit. Hanni. Hanni. Soorlu taamatut. Nipaa allanngorarluni qanuunerpoq. Kisianni nipi taanna. Taava kisianni misigissusaa tusaaneqarsinnaallutik allanngorartut soorlu. Hanni. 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 Soorlu taamatut. Taava aperiuaannarlugit kammalaatikka tusaasaqarpisi? Taava, naa, tusaasaqanngilagut. Taava ima, sooruna, sunaanngilaq, taamaaliinnartarlugu. Taamaalluni makrilu alatannguarlu. Immaqa uanga 18-ileereerlunga. 19 tamassuma missaani. Naamik. Naa, 17 ukioqarlunga. Aneertussaalluta Makri taamanikkut meeqqanik paarsigami. Paarsiffiani ornipparput. Meeqqat paarisaat sinittut. Ima angajoqqaavi iserpata aniniarluta, aneerniarluta. Taava hjørnesofaqqaramiuna. Fjernsyn uaneriarami. Taava hjørnesofa. Taava kammalaatiga alatannguaq Makrilu. Alatannguaq uani qaninneruvoq, Makri ungasinnerulaarluni. Nipaarsaartorujussuugami assut itiasarnermut paarisartagai. Nipaarsaarpugut ajunngilaq, naammagittarpugut. Taava imaattoq. Taanna kisianni anaanaga oqaluttuuteqqaarnikuugiga, anaanaga oqaluttuarami, oqaluttuutissimalluni napparsimavimmigooq nakorsiartarfimmi pausertarfiani isertoqarsimasoq angut. Imminut noqissinnaajunnaaqasoq. Taava taanna oqaluulluniu, oqaluutsittaramigooq, allannguup tusaasinnaanngisaannik oqaluutsittarami. Toqutsequneqarluni. Taava ima. Uanga quilertaammersuarlunga isertortuaannarakkumi ila tusaajuaannagara taanna nipi. Hanni, Hanni. Hallo, hej. Hej, taanna. Anersaartornerani allaat tamaat tusaasarlugit ilaannikkut. Takkukkuni tappeeruni taamaaginnaavit ukiorpassuarni. Taava tupassuataarlunga anaanani oqaluttuarinikuugakku taanna. Immaqa silanngajaalilerpunga, tusaasarpara taanna nipi, bla, bla, bla. Taava anaanaga oqarpoq: Taava isertuuttassanngilat, oqaluttuariuaannaavissuat. Taava oqaluttuarisarlugu anaanani kisimi, nukkama animmalu kisimi nalunngikkaa taanna tusaasartagara. Taava kisianni kammalaatini isertorlugu silanngajaarsoreqinagaminnga soormita. Taava imaattoq. Tassani Makri paarsisut ilagalutigu nipaarsaartorujussuulluta. TV-aviisi aallartikkami. Sussaqarpiarneq. Taava saninni alatannguarlu uangalu akunnitsinni kamappaluttorujussuulluni taanna angut tusaasartagara. Nipitoorujussuarmik imaaligami: Hanni! Taava uanga soqutigerpiarnagu eqqarsarlunga tusaaneqanngilara aasiit. Aperigakku: Tusaasaqarpisi? Sanilikka. Qiviarama, alatannguaq imaaliitigaluni: Suna? Makrimut tulluni. Sunaanngilaq, tassa eqqarsarlunga soqutaanngilaq, tusaanngilaana. Makri eqinneruutigaluniu alatannguaq ima: Hanneerpaluttoq. Kaa annakkuummersuarsuarlunga uanga qarasanniunngimmat taanna tusaasartagara. Nikuillunga pississaarlunga nipissara tamaat nuannaangaarama. Makri: Shh, iterteqinavatit. Imaattoq: Aa, ussi. Nuannaarnermigut tusaaneqartoq tusaasartagara annakkuummeqqallunga silanngajaarnanga uppernarsillugu. Taava ima. Angerlarlunga anaanaga oqaluttuukkiartortariaqarlugu, alatannguaq nassarlugu, allaat oqaluttuukkiartorusukkaluarlugu, anaanap oqarusullunga: Alatannguup tusaavaa, qarasanniinnaanngilaq taanna tusaasartagara. Taava sunaaffa anersaap malerusaarsimagaanga ukiorpassuarni taamannak. Naluaraluunniit sorusuttoq paasinikuunngisaannarpara. Taamaalluni naggataavissuaq tusaasussaallugu. Unnuakkut sinnattorlunga. Blok 5-imi tuapannguarmioqaterpassuakkalu festerluta. Festassuarluta kammalaatikkut taakkoqqissaat tuapannguarmioqatik-, imaluunniit tuapannguarnioqatigisartakkagut. Tuapannguarmiunngikkaluartut ilagisarimitigut aalajangersimasorpassuit. Tamakkorpassuit tamarmik ilaasut. Blok Fjerde, anden sali qeqqani. Ersaarissuarluni sinnattora. Taava kammalaatinni angajullerpaa qaninngorniaasakkaanga uanga narrugigakku. Aamma taamani narrutunermik, suli narrutoqaanga. Kisianni narrugeruloorakku taanna, kammalaatimmi tamarmiunngitsoq, arlallit sunikuusaa uanga narrugigakku. Qaninngorniassakkaanga. Eqiagiusallugu imaallunga. Eqiagivakka massakkut. Taamaallunga misigisimallunga taamatut inuttaalu oqarfiginagu. Immiaaqqamik tigummiarlunga. Taava qanormaa. Taanna paarseqatigisartagamma tigulluninnga oqarfigaminga. Anni qamani takutitassaqarpunga sinittarfiliaq. Gangimiuna natermi issiagaluaratta. Taava kammalaatimmi nusukkaminnga inimukariarluta taava taqqamaniittoq. Qamanigut takutitassaqarami. Matu ammaramiuk silaannarsassuarmiilluni. Taava inupparparparparpassui. Samungarujussuaq inupparujorujussuit. Tungujortaajusattoq. Taava tallimat krystalit. Imatut taava qeqqani ataaseq. Laserimik imminnut qinngoqqaasattut. Taava imaattoq. Kammalaatiga oqarluni. Qeqqaniit isigivallaarniaqinagu pulaguit anillaqqissinnaajunnaassuutit. Aamma makkua pulanikut uteqqinngisaannartussat qanorluunniit tigoorartigaluarutsigu uteqqissinnaanngitsut. Taanna qeqqaniit pulaffigiusaleruttoriga talikkut tigugaminga. Kammalaatiga oqarluni. Illit pulassanngilatit. Illit qaquguluunniit tassunga pulassanngilatit. Matullu matullugu. Nå, festerneq tassa ingerlaqqippoq. Taava qanormaa. Igaffiliaruttorlunga igutsat iserami kisianni angut igutsak qanoq pinerpoq. Affarmik igutsak, affarmik angut. Qatserutit nasalerluni. Taava kapinartuuffissaraluaq aappaluttoq qulli ikittaartoq. Taava alarmersuataarluni. Di, di, di. Taava nillialluni. Qaalerpoq, aniniaritsi. Taava aniarrattut uanga skuukka ujarsuataarlugit, skuukka erligisakka atorakkit. Støvlikka. Taava ujarsuataarlugit, kajortut qaammatit taamanikkut mutiusut. Taakkua ujarsuataarlugit. Paarlerneq ujaasigaluarama skooqaavinngitsoq, igaffiliarama taava ujaaseruttortunga illup iluani. Angut qatserisartoq iserami umili qernertumi. Taava qatserut nasaat aappaluttoq atorlugu. Kiveriarluninnga annikkaminga. Taava takanani blok 54 akornanni aqqusinermi masarluk. Qanoq, sialullu nittaalallu akulerriit. Skooqarnanga, taava imaallunga, nej, uanga skuukka aaniarpakka, taava majuarpunga. Kisianni tummeqqakkoornikka eqqaamasanngilakka, taamaallaat uteriataar. Paarlerneq ujarlerlunga, inimi ujaaseriarlunga, paarlermik nassaaralugit uffa taanna siullerpaallugu ujaasiffiga. Nassaarigikkalu iterama, itileriallarama ingissimallunga. Tamavinga timera sajuttuinnaq qiassara uunga killilluni. Qulliikkuupput suli kisianni qiananga. Qialiillunga. Ajorsuataarlunga. Anders And-bladi tigugaluarakkit sajungaarama isigisinnaanngilakkaluunniit. Taama, nej, anaanannukartariaqarpunga. Anaanannukarlunga. Sinittarfinni matu ammarakku, matu matugakku qissaserlunga aallartippunga, noqissinnaananga, nalullugu sooq qiarsuataarnerlunga, kisianni qiaruloorlunga, taava anaanannukarama, anaanaga itersarlugu, sinnattupilunneraarlunga, ajorneraarlunga. Anaanaga oqarami, sanianni innarniarit, sanianni innarlunga. Anaanama anersaartornera tusaallugu. Eqqissiartorusaarlunga anaanaga sinilereersoq. Eqqissisungalu tassa eqqissivillunga anaanaga tusarnaarlugu anersaartornera toqqississutigersuataarlugu. Taanna angutit tusaasartakkama anersaartornera nipaa tununni tassami uanga igarlinngoqqagama taava anaanaga taava siniffimmi aqqarfissaq. Anersaartorpaluttoq. Soorlu nikorfarpalulluni tusaasinnaallugu. Tunut qiviaraluarama inoqaranilu. Taava kisianni suli tusaasinnaallugu anersaartornera. Taava oqaaseqarami. Ila atiga taaguunnaavittaramiuk. Hanni, naja, Hanni. Hanni, naja, soorlu qiviarsaaginnavittarami. Taava tassani oqaaseqarluni. Aatsaavissuaq oqaaseqarluni. Taava uanga imaallunga: Sooruna taamatut oqartoq? Sunaana pillugu taama oqartoq? Sivisoorujussuarmik eqqarsaatigivara sininneq ajulissutigalugu. Suniarluniuna taama oqartoq? Oqaasia eqqarsaatigersuataarlugu tunngavissaqartinnagulu kisianni nalunagu peqquteqavisumik oqartoq. Sooq taama oqarpa, suniarluniuna? Apeqquterpassuit taava imaallunga: Nå, iteqqikkummi eqqarsaatigiumaarpara suna pillugu taama oqarnersoq. Sinilerama aqaguani iteqqikkama qanormaa oqarpa? Suli massakkumut eqqaaqqinnikuunngilara qanoq oqarnersoq. Tiimiinngikkuni S-imik aallaqqaatilimmi oqaaseqartoq taamaallaat nalunngilara. Kisianni eqqaaqqinnikuunngisaannarpara suli massakkumut qanoq oqarnersoq. Taava aamma usi meeraagallaratta atsaga imaattoq. Naartulluni illortaartaartussaagaluarlunga imaluunniit illortaajarannguara naap iluanut toqunikuugami. Erngaqaarnikuugami naap iluanut. Silammuunngitsoq kisianni ilummut. Taava Upernavimmiit timmisartummaangaallunikkut atsaga obsimiititaalluni. Taamanikkullu, qassi 90-imi K3 massakkut. K3 taamanikkut misiliummik tamaavia opgangi tamaat tamaanaallugu obsitut misiliutaanikuugama Kalaallit Nunaat tamaavia obsissaat taamatut. Taamanikkut misiliutaasoq eqqaamavara taava atsagata tassa siullermiikkama, sinittarfik siullerpaamiikkama, taava akianiikkami angut obsimiittut alla. Taava allanik obsimiittoqarnani. Taava nukagalu pulaaqattaartaratsigu atsaqartorujussuugatta meeraallutali taava pulaaqattaartaratsigu. Pinnguartarfik qatsullutigu pinngussat taakku. Taava ima. Aasiit pulaarluta, atuarfimmi sorareerluta pulaariartoratta. Taava atsaga siniinnangajaavikkami taamanikkut aammami tupinnanngitsumik toqungajakkami. Taava siniinnangajattarami qassit minutsiaraanni iteriarluni sinissuataaqqittarami. Taava iternissaa utaqqisaratsigu pinnguartarfimmi. Taava pinnguartarfik qatsullugu uanga imaal eqqarsarlunga. Gangi isuanukartinniarsarisuugukkit nukaga kisimiitillugu. Qanortoruna ilillugu kisimiitillugu takanungartillara. Kisiivimmi takanungassooq. Aammaluunniit gangi tamaavimmi qaminngagami taamaallaat taakkua atortut una, gangi una atorneqartoq kisimi ikumalluni taava sinneri qaminngallutik. Nå, unammillissavara. Tassa pilersaarusiorpunga. Nukaga kisimiitillugu takanungartinniarukku unammisariaqassavara, oqarfigissavara kiammigooq sapinngikkaa kanungartoq. Taava eqqarsarlunga nukaga siulliulluni takanungassasoq. Nukama qiviaraminga akeriataarama. Aatsaat illit siulliussaguit. Kisima takanungartariaqalerlunga. Tassami nammineq unammillerama. Ja, nukaga ima. Nammineerluta pinnguartarfimmut utaqqissaaq. Taavami pinnguartarfimmut utaqqiniarukku qanoq nalussanngiliuk takanunga tamaat naagiga. Taava eqqarsarsuataarluta. Aa, isumassarsivunga. Saagoriartussavara taanna altaaniusassuaq saagussavara. Taava nukama uterluni saagueriartorumaarpaa. Nå, ajunngilaq taakkunngalerpunga nukaga pinnguartarfiliarpoq, pinnguartarfimmigooq utaqqiniarami. Aqqutaani ingerlarujoorlunga matut tamarmik ammagamik, taava saneqqutakka sinittarfiit qiviaraangakkit plastikkinik pooqqasarlutik. Unittoqassappat plastikkia peeruni atoriaannanngorlugit. Ammut ingerlarujoorlunga. Tulleriiaarlugit matut qiviartarlugit. Uunga qiviarlungalu matut uanertanni, saatungin talerperlermi matut ammariataarami. Kisianni qaamaneqarnani. Taartuinnaaviulluni, qernertuinnaalluni matut ammartoq. Taava kisianni sygeplejerske nederdelilik. Arnaq angisoorujussuaq nujaa imusut aappaluttunik nujalik, aappaluffaarisut. Taava sygeplejerskitut imaattulik. Taava kaasarfimmioqarami, skalperi, massakkut nalunngilara skalperiusoq. Kisianni meeraallunga taamanikkut nalugakku sunaasoq. Qanittunnguuara isigeqqissaarpara, isai qorsuit. Halooraluarakku saneqqukkaminnga tusaasaqarpasunani haloortoraluarakku apersorniarlugu. Aamma apersortorujussuugami meeraallunga kikkut tamaasa apersorsinnaasarakkit. Taanna anillaffimmini akianut qulli ikumangaarami iserfigiligaa uffa ingerlaarnini tamarmi qaminngasoq eqqarsaatiginngilaraluunniit ikumasoq iserfigiligaa. Malippara. Haloortoraluarakkumi tusaannginnaminga tassa malillugu aallartippunga. Taava taqqamungartoq, kanngeeqqakkoorami. Alakkarlunga kimmiatarrittut. Taava kanngeerartaak, alla ineeraasannguaq manisiveqartoq qilerutaannaat. Taava uani illuatungaa qanoq. Uunga imaaqqaasalluni. Manisivik, taava manisivik. Taava uani atisat, taava saana nangi stofplæne. Taava taqqamunga isilerlunga tusaasinnaallugu errorsivik, panersiivik, sigguivillu ingerlarpaluttut. Taqqamunga alakkarlunga kimmiatarrittoq aasiit angumereqqatarlugu. Tassa malippara. Taava taqqamunga errorsarfimmi isileraanni natia nikingalaarami. Kanngeeraq isersimaffigisara taava iserfissara natia uaniilluni. Taqqamunga tummaliivittunga nukaga nilleriataarami. Najaa! Panersiivissuarmik angisuumik atisakaavittut isigivakka. Najaa! Najaarpaluttut. Natermut tummartungalu allaannginnami qulli ikumanera. Soorlu tippi nusunneqartoq, taava tippi imatut. Qaamasunnguaq tammarami errorsiviup nipaa, panersiiviup, sigguiviup nipaa, qulleq qaamanera tamarmi putuaraarannguamik morsukkami tammarput. Qulleq qaminngasumik, qanoq, inimi qaminngasummiilerluni kisianni sila qaamagami taarnani. Eqqumiigersuataarlugu panersiivik isigisara, matu ammaannartoq imaqanngitsoq. Nå. Maaniissimassuaq taanna arnaq sulivoq. Errorsiviit tunuit allaat tamaasa alakkarteraluarakku haloortorlunga. Sukkununa anisoq eqqumiigalugu. Igalaaq qiviaraluarakku ila meerarpallallunga. Igalaaq qiviaraluarakku igalaaq anisimasoralugu. Igalaaq matoqqasoq. Taava paasilerlugu inuunngitsumik malitaqarlunga. Quilertaammerlunga arpaannaq anillakkama. Suli nukaga najaartorpaluttoq. Taamanikkut najaannarmik taatittarallarama. Arpallunga anillakkama. Silattorpunga atsama saaniillunga. Nukaga arpaannaq aggertoq. Najaa. Aliortorpit? Nukaga qiviaraq. Naa, aatsaat itersiigiga. Joo, aliortorputit. Naa, assortuulluta, angerlarpugut qialluta assortuulluta aliortorneraraangat. Taamanikkut sunaaffa anillakkama, tassani qanoq errorsarfimminngaanniit anillakkama, qulliit gangeeramiit qamissimalluni. Taava nukaga unartaa aamma amiilaarnaqqutigigamiuk. Nukaga tegneserianik nuannarisaqanngisaannarpoq meeraallutali. Tegneserialeraangama kamaattarpaannga tegneseriaannartorsuugama. Nammineq tegneseriarusunnani. Taava tassani unammillernialerakku misigisimallunigooq tegneseriarusussuataarluni. Tegneseriarusulluni. Quppeqqasut pinnguartarfimmiit pilerigersuataarlunigit. Taava taakungarami unia tegneseriartaa allaqqasui misissunngivillugit qalipaataa ataaseq isigeqqissaalertarlugu. Allamik nuukkunik isigerujussuaq taava eqqarsalersimagami: Uanga tegneserianik nuannarisaqarneq ajorpunga. Taava anillalluni eqqumiigalugu ujariartorluni. Tassa alakkarniarluni sumut killittunga. Anillallunigooq gangimut alakkarluni errorsarfiup gangeeraa ikissimasoq takusinnaallugu eqqumiigalugu. Taava tassani najaarpoq. Sunaaffami annaanniaraminga. Najaarnerani tassa taakku aliortukkat tammaasallutik. Taava kingorna imatut misigisarlunga: Uu, pillarniaraluarsimavaanga immaqa nukaga kisimiitillugu takanungartinniarakku. Nukammamita najaarsimanngikkaluarpat susoqarsimassagaluarpa. Taannartaa quilertaa missutigisarpara amiilaajummerlunga. Taamanikkulli isuanukartoqarnani. Ukiut qassit assortuussutigivarput taanna. Aliortornikuunngisaannarama tassani saanami. Nukama assortortarluninnga. Qianinnertalerlugu kamaannerpassuit. Taava aliortualersaalluta tuapannguaniilluta. Kammalaaterpassuagut pulaarrattut. Nikuileruttortunga nukaga oqarami: Taamanikkut unammillerparma isuanukarnissaanut, taava taanna misigisutut eqqillugu. Aallaqqaataaniit misigeqqissaarlugu taanna puujornikuusara, anillakkama qulleq qamimmat puujorsimagakku. Qanoq puujortitaasimallunga. Kisianni taanna arnaq malitaraluara takunnga. Taamaallaat tassanngaanniit anillannerani takuara saneqquttoq, kisianni taqqamani takunngilara. Amiilaarnaq. Naa. Allanik aamma oqaluttuaqqikkumaarpunga misiginikuusannik, massakkut naammagilaarpara oqaluttuarisakka. Qujanarlu tusarnaaraat.